Para resolver la integral tangente quinta de x por secante diferencial de x, tenemos que descomponer tangente quinta de x y hacerla como, tenemos que descomponerla y quedaría tangente a la cuarta de x por tangente de x secante de x diferencial de x. Esto es igual, tenemos que simplificar tangente cuarta de x para que sea un poco más fácil resolverla. Entonces quedaría como tangente al cuadrado de x al cuadrado y bajamos esto por tangente de x secante de x diferencial de x. Esto y bueno, tangente cuadrado de x por el cuadrado por identidades trigonométricas es igual a tangente cuadrado es igual a secante menos 1. Esto es igual a 1 más secante al cuadrado de x al cuadrado por tangente de x secante de x diferencial de x. A partir de aquí ya tenemos que ya se integra por sustitución. La integración por sustitución es igual a la integral de u de b es igual a v menos la integral de b por du. Entonces aquí tenemos que sacar u en este caso es secante al cuadrado de x y después tenemos que sacar du, que es la derivada de u, es secante de x más tangente de x diferencial de x, y de x lo despejamos. Entonces si esta de x es igual a menos 1 sobre tangente de x de u. Este sería como esto lo tenemos que sustituir en esto. Entonces es la integral de menos 1 más u al cuadrado por el cuadrado de u es igual a la integral de menos 1 más u al cuadrado por menos 1 más u al cuadrado de u. Esto se multiplica y queda la integral de menos 1 u. Esto es igual a la integral de menos 1 por menos 1 menos 1 u al cuadrado más u al cuadrado por menos 1 más u al cuadrado por du. Esto es igual a la integral de 1 menos 1 u al cuadrado más menos u al cuadrado más u 2 más 2 por du. Esto es igual a la integral de u a la cuarta menos 2u al cuadrado más 1 de u, que es igual a la integral de u a la cuarta menos la integral de 2u al cuadrado más la integral de 1 de u. Entonces esto da como resultado u a la quinta sobre 5. Lo que le colocamos como exponente se le coloca abajo.
menos 2u cúbica sobre 3 más u más una constante, y esto es igual a 1/5 de secante a la quinta de x menos 2/3 secante cúbica de x más secante de x más la constante, y esto es lo que nos da de resultado la integral de tangente quinta de x, secante de x, diferencial de x.